gennym ni eithin. Mae hwnnw perthyn i'r planhigyn pys. Mae'n bosib wneud gwin bendigedig efo'r blodau, hufen iâ, neu bita nhw'n amrwd. A cwbl sy'n rhaid wneud di gafyn y blodyn o sgaio, diolch yn fawr iawn. Gymryd o, tynnu'r darn calnol allan, a'r darn gwyrdd sy'n o'r ochrau, neu bita fo. Bendigedig, maen nhw'n deud yr adag gorau i hel ydy ben bora pryd mae'r haul yn taro arno nhw, bora sych. Dyn mae'n maeth i gyd yn y blodyn. A dwi'n cytuno. Blasus iawn. Bosib neu trio gyfer fo hefyd. A pryd mae'r haul yn taro ar ei ora, mae'n ogla coconut yn dod i ffwrdd arnyn nhw. Ia, be gwell de, mewn salad.